Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Ана ва кафилу аль-ятим фил джаннати хӀаказа». Иштта ши пӀелг дӀа а лаьцна, хӀара ши пӀелг моццул уллехь бу. Оццула иштта уллехь хир ма ву кхана догӀучу къематдийнахьа и стаг. Мила? Дуьнен чохь волчу хенахьа бо цуьнан дола дина хила волуш волниг, и бо лардина хила волуш волниг, цуьнан Ӏуьналла дина хила волуш волниг, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ши пӀелг дӀаса а бахийтина, хӀара ши пӀелг моццул уллехь бу, иштта эцу кеппара кхана догӀучу къематдийнахьа шена уллехь хир ма ву и бо дола дина хила волуш волниг. И бо дола дар аьлчи, цхьаболчарна моьтту до, цхьа ша виса а висина, цхьа кхечу наха дола дан деза. Деваша валахь, бо догӀу хьайн вешин кӀентан хьо дола деш а. Нагахь санна, муьлхха а гергара хила волуш волу стаг уггаре хьалха, цуьнан да веллехь, хьо цуьнан Ӏуьналла деш валахь, хьо цуьнан дола деш валахь, ахь дола дерг бо догӀу, хьан вешин кӀант валахь иза, хьан йишин кӀант валахь иза, хӀетте а, да цуьнан дӀаваларца и бо долу дела. Цундела хийла цхьаболу нах хуьлу шайн вешех бисина хила долуш долу доьзалийн дола ца деш. ЦӀа далахь, шиъ къа латий цо, эцу бо-берийн дола ца ди цо, шен вешица долуш долу гергарло ца ларди цо. Цундела мегар долуш дац иза. Дола дан деза шен кертахь долуш долчу, шен вешех, йишех тасаделла ма, оцунах само еш хила веза. Хийла меттигаш бу шуна, дукха меттигаш бу шуна, тӀаккха ден вежарий болуш, ден йижарий болуш, дехой болуша, тӀаккха эца дан хӀумма а доцуша, тӀаккха и байш санна йисина хила йолуш зудчунна, цара цхьаммо накъостал ца деш, ша уьш гӀовш беш меттиг ю шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, къонахойшна цкъа а и тайпа хӀума шайга далийтур ма дац. Эхь ма ду иштта хилар. Цундела шен керта само ян еза. Со шена ву аьлла, неӀ дӀа а чӀаьхна, шена виса ца веза. Хьан вешин бераш хьан до хьуна, хьан йишин бераш хьан до хьуна, нагахь санна церан Ӏуьналлина тӀехӀиттина хила болуш болу нах дӀабевллехь.